Bandolo o Kristo musango mbe na binyo. Edube be na loba nye bole biso bonbunya kajabeya. Numadangwane pe biso o iwiye yese. Ondolao ni mawase biso na abole biso nje na ditengeno kusane mo. Di malanga sona ponda o kalata Korinto nyaboso be pasidom na belalu miemba mi lalu maboso nde na di malanga mo esele biso dilonge munu mwenge a Simon muna Yona otondi mbai. A Simon muna Yona otondi mba. Esango obimambo mese obina natondiwa. A Simon muna Yona otondi mba. Esango obimambo mese obina natondiwa. Ombwa midongi mamsomin na bake wa mombong kombe na desemo kotondimba. Ombwa midongi mamsomin na bake wa mombong kombe na desemo kotondimba. Masoma na wa Yehova benga jose biso o eyalango o dina la Kristo Yesu sango. Amen. Korinto nya boso be pasidom na belalu miemba mi lalema boso teneti la benna to na toponde lemela bato na la angel nde na sibene ndolo ke nende kebenye emabole mumban to kamukeng mumatope to na bene nde jabe ya lalangwa la bedinge na bia besoka bese na sonta ne lanji balese to na bene nde jemi alese kanyena nena na sumwa midongo nde na sibene ndolo ke na titi to lambo to na bane pende batuedi bemabam bese to na bolande nyolam na edisabe nde na sibene ndolo kenika esima tombwanemba to lambo. Amen. Bona tete na bona yeye. Didiande o esokandolo ombwaso mwa sontanemo na pula dangwa kapondao. O anan eyala e mabise bisona moto ena topo bedinge. Moto ena topo lemela penya. Moto ena abane batu edisangola olese. Ena na abola nyola na edisabe. Nde asibene ndolo. Lambole na disi usano jongele tum tum. Ebanja obodi te nyola ngo na edisabe o nyola lambo diwo ke otinga me unya de lambo. Nde yene yala e mabola nde biso epolo santana. Oben mambo mama bolane jitala ngedi o nyola kumbelolo nyola kumba eyobo. Yaye na moto apula nde dina nde seto ndola loba. Awasa nde eduba o seto eduba loba. Awasa nde petise momene seto petise loba. Awasa nde epola boso nde seto obola babena abela beno o bongwa epola boso. Muna tete muna yeye. Eyala ema kwalana. Tonje na ema bola ne ni mbadi. Ye nde ewolo moto pe nyena numa bole mambo o nimbadi asima tombwane to lambo o boso bwa loba. Yehova loba ongwane biso. ná dí bí ebola mambo ó dina láō. Tɔ má ɓɛ́ ndé ɓondɛ́nɛ tɔ ɓosadi nɛ́nī ndé dí bí ebola mɔ́ ó dina láō na ó ndó láō ó ɓwǎm̀ ɓwá ɓá ɓená ó mbásánedi mwábū ndé á málómanɔ́ bisɔ́ ó ɓola ó Kristo Yesu sáŋgó ásu. Amen. Tetɛ́ di maɓolá ndé a masóma ónyólá ɓên ɓelédi ɓé pɛ́pɛ́ ɓá lɔndɔ lá bíya tɔ́ndɔ wénɔ̄ ó ɓola bisɔ́. Na jókwe ó ɓola sɛ́ tɔ ó dina lásu sɛ́ tɔ ónyólá edú ɓásū ndé ónyólá edú ɓáŋgɔ. Na ɓola lásu dí sikimɛɛ ndé ó ní ndólo nyɛ́ ná ní māɓolɛɛ́ owǎ epólá ɓosó, ó ní ndólo ní māɓolɛɛ́ ɓá dí ɓé láɓɛnɔ́ ó ɓolea epólá ɓosó. Ya ó ɓole bisɔ́ jaɓea ó bíá dímbea bisɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ nyay ní ɗoŋgámɛ́ ó Kristo Yesu sáŋgó ásu. Na masɔ́símɛ́ owǎ ó nyólá nú nyá ó ɓeɓowa o sí dímbéá mɔ́ ó nyólá muɓúwedi e na máŋgɔ́ í pɛ́pɛlɛ mɔ́. Na masɔ́símɛ́ wá tetɛ́ ó nyólá ndáɓo ásu nyá mbia ndá mbia tɛ́ pɛ́pɛ́lɛ́ mɔ́. E sɛ́lɛ́ ná násɔ́sìmɛ wá ó nyólá yé na ekombo ó tɔ́ndinɔ́ ndé na ɓá ó wɛ́lɛ́nɔ̄ ka ɓadíedi ɓáō. Na maɓélɛ́ wǎ ó nyólá mwembá mɔ́ŋgɔ̄ tetɛ́ ó súkân. E ombwéyá mɔ́ na iwíyɛ́ ná mú wɛlɛ ó panya na mwɛ̌nɛ́n mwé mɔ́ŋgɔ ndé ná ɓaɓoledi ɓɔ́ŋgɔ ɓá ɓɛ́ ndé ɓaɓoledi ɓɔ́ŋgɔ sɛ́ tɔ ɓaɓoléyɛ́ ɓǎ mɔ́mɛ́nɛ́ to ŋgwuya na díná lɔ́ŋgɔ́ lá wǎ ó Kristo Yesu sáŋgó ndé ná mâkwanɛnɔ́ owá ndé na ɓola lá wǎ masóma. Amen.